Bukan. Terus sambil celentang. Enggak, kegedean soalnya, kecil lagi, dikecilin. Terus gimana? Terus gimana lagi dia? Oh gitu. Terus gede lagi. Terus gini lagi. Gitu. Itu ayah kalau tidur gitu. Terus pelan lagi. Terus kencang. Terus terlalu kencang. Sekarang terlalu kencang lagi. Sekarang yang satu. Terus sudah gede banget nih. Gitu. Dede emang denger kalau ayah tidur kayak gitu? Iya. Hah? Iya. Kan Dede bobo, gimana cara dengernya? Aku dengar. Tadi kan aku foto. Mana fotonya? Emang ada ayah lagi tidur di foto? Iya dong. Supaya apa ayah tidur di foto? Kayak Yaya. Kayak ya iya. Hah? Yaya. Ayah tidur di foto supaya apa? Yaya.